Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. 19-avgust sánesi. Al, búgin Nókis balıq bazarına keldim. Birgelikte bahalar qanday bolıp atır? Ózgerdi ma, qanday bolıp keldi? Birgelikte tanıstırıp ótip ketemiz. Assalawma áleykum. Qáytten baslaymız? Mınaday qılıp. Assalawma áleykum. Neshe som boldı eken balıqlar? 30 mıń. 50 mıń, 35 mıń. 35 mıń. 35 mıń som deydi. Sazan ne? 30. Sazan 30 mıń. Maybasar hám 30. Maybasar hám 30, ya? Neshe kilo shıǵıp atır eken bul? 2,5 kilo, 3 kilo, 1,5 kilo. 2,5, 3 kilo. Awıllıq emes. Úyińizge sulıwlıq hám qolaylıq qosıwdı qáleseńiz, TAT kompaniyası óz natyajnoy potolokların usınadı. Bizde tájiriybeli ustalar. Hár bir potolokqa ózgeshe jandasıw hám de qoljetimli bahalar. Mánzilimiz Xojeli rayonında, Nókis jaqtan kiyatırǵanda kolcevoydan ótkennen keyin restoran 2-niń qarama-qarsısında. Eger Muhammed Nukus YouTube kanalınan kelseńiz, siz ushın 10 payızlıq shegirmemiz bar. Házir-aq usı nomerlerge qońıraw etiń, bizde Qaraqalpaqstan boylap ólshew hám qurıp beriw biypul. Bular ne? Pestrıy. Ne ma? 35-ten. 35-ten deydi, minekey. Birgelikte aylanamız. Kopchenıy qansha boldı? Assalawma áleykum. Bılay qarama. 120-dan. Belamur. 150-den. Zakaz benen islep bere beremiz ba? Bul neshe som? Bul 55-ten. Qanday balıq bul? 90-lıq. 724. 44 07. Qızıqqanlar bolsa xabarlasıp kóresizler. Ya? 44 17, ya? Kim dep xabarlasadı? Azamat. Azamet? Azamat. Azamat, ya? Mına, jigit. Kishkentaylar qansha? Sazan ba mına? Kishkentay sazanlar. 25-ten, ya? Mına aq balıqlar. Bular hám 25-ten. Bular hám 25-ten, ya? Neshe kilo bular? 1 kilo bar ma? 1 kiloǵa shamalas. 1 kiloǵa shamalas. Úlken hámmesine deyin bar, ya? Zakaz benen islep bere beremiz deydi. Balıǵıńdı aparsa, islep bere beremiz, ya? Úyge alıp kete beresizler. Biz Qazaqstan, Rossiyaǵa áketip atır házir podarkige. Telefon nomerlerin qaldırıp kettim, baylanısa beremiz. Bul jerde de balıqlar bar, kopchenıy. Assalawma áleykum, ashpa. Neshe som boldı eken balıqlar? Kopchenıyler. Sol sazan. 100 mıń somnan túsip beremiz. 100 mıń som túsip beremiz. Mınaday úlken aq balıqlarımız bar, mına aydıń ushın. Bular qansha edi? Bular hám 130-dan beremiz. 130-dan. Mınalar 80 mıńnan, mınalar 100 mıń somnan. Mınalar 100 mıń somnan. Mınalar 80 mıńnan. Sonday balıqlar. Eń arzanı neshe som edi, kishkentayı? Eń arzanı ishi joq, qoǵılawı. Ekewi 15 mıń somnan. Ekewi 15 mıń, ya? Bunday korobkaǵa orap beredi, ashpamızǵa xabarlasa beresizler. Hárdayım bola beredi, ya, usı jerde, ya? Postoyanno boladı. Aldınǵı videolarda da kórsetip óttik. Usı jerge kele beresiz, podarochnıy qılıp salıp bere beredi. Olar ishte sawdası. Telefon nomer aytıp keteyin be, ya? Neshe edi? 97-lik. 500-diń ózi. 97 50. Qızıqqanlar bolsa xabarlasamız, minekey. Ishteyin ashılǵan bolsa, keshirim soraymız. Minekey, zor-zor balıqlardı alıp kete beresizler. Olar da sawdańız bolsın. Endi bul jaqta balıq kóp eken bunda. Assalawma áleykum. Neshe som boldı, ájası? Neshe som boldı? 108 mıń boldı. 108 mıń. Neshe kilo? 2 kilo. Mine, mine. 2 kilo 226. 2 kilo 280. Assalawma áleykum. Bılay jaqarma. Neshe som boldı ana pestrıylar? 50-den. 50-den. Jılan balıq ne? Jılan balıq 35. Bular ne? 35. Neshe kilo shıǵıp atır eken mınalar? 2 kilo shıǵadı. Shınazdıki ma, qayerdiki? Shınaz. Shınaz, ya, Tashkentke. Shınaz deydi. Bular ne, úlkenler? Pestrıy. Sol cena ma, 35? Bular 45 mıń som ba? Minekey, bahalar usınday bolıp atır. Assalawma áleykum. Neden boldı, ája, balıqlar? Ákey, 28, 25-ten berip alamız. 25-ten beremiz, ya? Ya, mına. Bul? Ha, Belomor degen minekey, 50den aǵam, 50den beredi. 50den ala ǵoy. 2 kilo, 2,5 kilo shıǵadı. 2, 2,5 kilo shıǵadı deydi. Pestrıy ne? Ha, pestrıy ne, 50 mıń alaman, ne, mına pestrıy ne. 50 mıńnan beremen deydi. 3,5 kilo, 3,5 kilo, mına 45ten mine, 2 kilo, 2,5 kilo shıǵadı. 45ten deydi. Xabarlasa beresizler. Awa, xabarlasa bersin soń. Moynaq qala, balıq bazar kele beriń. Hár dayım bola beredi, minekey. Ájamızǵa xabarlasasızlar, arzan qılıp berip jibere beredi. Kim edi? Telefon nomer aytıp keteyik pe, ája? Telefon nomer. Shárt emes pe? Boldı. Atı kim edi? Isa ma? Jılan balıq qansha boldı eken, ájaba, sol mende? 30dan. 30dan deydi. Sazan ne? Belomor. 28den ba bular? Bul 28den deydi. 1 kilodan zıyat deydi. Bular ne, aq balıqlar? 35ten. 2 kiloǵa shamalas deydi. 35 mıń somnan. Balıq kóp. Ay, sizden baslayıq, áje. Assalawma áleykum. Neden boldı eken sazanlar? Sazan ba? 28, 32. 32. Mına 38. Mına 38 ba? Mına kishkentaylar 28 ba? Neshe somnan beremiz bular? 26dan. 26dan beremiz, ya? Qayerdiki endi bular? Awıldiki ma? Qaraózek. Qaraózek pe? Qaraózek deydi. Assalawma áleykum. Qanshadan boldı eken? Shu? 26. 26. Aq balıq ne? Awa. 15 mıń som. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Neshe som boldı eken jılan balıqlar? 30 mıń ba? Boldı, bári 30 mıń, a? Mına ne, ájapa? Neshe somnan eken mınaw? Assalawma áleykum. Oy, harma. Balıq bar ma? Qansha deydi bularda? 50 mıń boladı. 50 mıńnan? 50 mıńnan deydi, minekey. 50 mıńnan deydi. Assalawma áleykum. Neden bolıp atır eken, ája, balıqlar? 40 mıńnan jılan balıq. Mınaw 40 mıńnan boldı ma jılan balıq? Neshe kilo? 2 kilo bar ma? Mınalar 32 mıń. 32 mıń. Bul ne? 28den. 28den. Qızıqqanlar ushın telefon nomer aytıp keteyik pa? Kelip xabarlasıp atırǵan bolsa da. Qorqıtıp qoyamız degendey de. Telefon nomer. Shárt emes pe? Telefon nomer kerek emes pa? Boldı, minekey. Xojeli, Shımbay, hámmesin salıstırıp kóre beresizler. Ótken bazarlardı bárin túsirip ótip kettim. Videomızǵa layktan basamız, kanalǵa aǵza bolmaǵanlar kanalǵa aǵza bolıp ketemiz. Ája, telefon nomer aytıp keteyik te. Telefon nomer? Awa. Kirgen jerde shep qolda birinshi emes kele beredi. Yaqshı, az rayonnan kóriwshiler kóp te, mısalı, ashıq pa, jawıq pa degendey. Boldı, yaqshı. Kóre bersem, mına telefon nomerin hesh qaysısın ala almadıq. Xojelide kele beresiz, Xojelide de eń arzan jerleri. Nókiste kóp adam sora beredi. Al, onda saw bolasızlar.